May Day Sinmissing Ginumina Lakpada, Sinmissing Bu Ikai Kumnaba Utpagalonina, Makogi Yaipanabudamak, Tony Zari Haina, Lona Tinkraba, Lalolup, Korkom, Gimakegi, Pungtorgli, Korkomgi, Media Coordinator, M. Sakena Khudak Piduna, Presa Tador Kibacherolamada, Malem the Potok Potopada Mapung Togdang Lori Bus in Missing Bu, Senzao Paiba, Sinsangi Mapusina, to Hatna Happy Ba, Tong Adubu. Upon Basinmigi Pangal na Singaduna, Anoba Mangal Ama Porkiba, Kangam Larui the Banumit, May Dena Lakpada, Nasigi Suri Nomniba, Sinmipunum Kimafamda, Korkom na Ikai Kunaba Udli, Nubin Asi, Senzao Pibasing na Sin Missing Buka Hena, Mute Mine Satar Padugi Mayokta, Sin Missing na Amato in a Punsina Duna, Kumzali Singamasanipan, Mariputaruki, Megitang Amada, Chicago Gi, Hay Marketa, Haurakiba Ihowadubu Ningsing Bani, Industrialization, Trade and Decision Work for Social Justice Haibasina Kumsi Sahi, Lissingani Kumangashigi, May Day Sinmisingi Numitki, Tim Oiri. Mioi Babu Mioi Bana Ot Naiba, Amadi, Namtaraga, Mioi Kuzok Amana Malemgi Lantumamadi, Science and Technology, Mahi Saduna Lehenba Kangonasi, Hekmuta Tribamakai, Lomi Amadi Sinmisingi Punshida, Taibang Panbagi Nungai Bahaibadu, Kaidonunda Pangmangam Loi Haibasi, Aikogi Tazabani, Suri Nomli Bamiamgi, Humang Maldagi, Torakpa, Mahi Kudingmak, Lengak Subli Pairiba, Mioi Kangbu Amana, Saduna Lakli Aduga, Makoina, Mahi Pumba, Sutokraba Matunda, Aremba Kara, Marak Senba, Mioi, Kuzok Amana Sari, Later Lairgi Awaba Polumpuriba, Ayamba, Miam, Hingnaba Kaki Kalaga, Puksake Lantenari, Asigumba, Lairiba Miam Sigi Punsigi Mamaldagi, Inakaira Kunba, Muishina, Loiriba Sa Singna Mamal Labor Heli. Manipur Kangli Paki Lobuk Singda, Lam Lajatra Balomi Singna, Low Singubagi Sinmi Oirakpa Amadi, Lobukta, Kusumal Tan Bamioikia, Torakpa, Aduga, Mioi Kangbu Amagina, Nomagi Senzau, Paikalakpa, Hibasina, Miga Gimarta, Kenaba Hengalakli Hibasi, Mayak Sengi, Singi Lamda Sinmikia Lerakpa Amadi, Makoigi Lamda, Toliba Potoxina, Malengi Kanglon Asida, Hingbangam Lakta Hibasi, Kantabagi Mahuta, Singi, Lairaba Singda, Landaba, War on Drug Mingda, Political Gikudong Saba Lona Bohonari, Drug Sungbamadi, Lalon Bada, Santang Tadariba Amadi, Senzao Paiba, Lalol Sel Putoli Bamio Singbudi, Nakoina Sogotuna Tamli, Lomi Sinmi Singi, Marai Bagasi, Singna Bamadi, Lantena Bada, Lay, Loilam, Layvak Amagi Lomi Sinmigi, Mang the Tari Basina Bagi Palonasi, Anini Hibasi, Aikoina Kau the Basangi, Amana, Aikoibu Loi Saliba, Loilam Langak Amadi, Atopamana, Aikoigi, Miyambo Tuhat Nehatliba, Senzao, Tanba, Kunairon Asini. Palon ani asi marupugna putok triba makai Lomi Sinmi Miyamna Puriba Awab Polumsi Kokiroi. Aikoi Tenagabani, Maduna Nomadi Soidana Aikogi Mai Papa Purakani, Isam Samna Me Debu, Sinmisingi Eho Kungul Liba Numini Kanduna, Numin Asibu Ningsing Toromkak Oina, Ontokuna Yai Papogel Pinabagi Mahut, Miyam Hubna Sinmisingi Hak Tanbagi Ehorum the Mai on Sinsi, Sinmisingi Hakti Iho Yaudana Pangba Oitokte, Miyam Yaudaba Ihodi, Iho Kogde, Sinmisingi Ihogi, Symbol Oriba, Medegi, Spirit Amasung Tradition Di, Ningsing Banate, Tengnavani. Tengnarabatata Mai Pakpa, Fangani, Ning Tambalebak Ama Purakpa Hibasi, Miga Manadaba, Sadalol Kiasi, Tugairaga, Manabukunai Ama Puraknabagi, Ahan Bakong Tang Haina, Korkomna, Lawi Haina, Serola Sida Palakli. Malem Sin Matungna Sin Missing Bu Ikai Kumnabagaluna, Megitang Amabu, Sin Missingi, Numit, Media Haina Torom Pangtonari. Numit Asina Lakpada, Wesyalam Damgi Amadi, Malem Pumada Ladiba, Sinmipunumaki Mafamda, Ikai Kumnaba Uli Haina, Lona Tinkrava Lalolub, Sorepana Fongdorgli, Lalolub Asigi, Publicity and Organization Secretary, MCI Pabina Khudak Piduna Presa Tadorki Bacherolamagi Matungina, Senzao Paiba, Sinsang Singi, Mapu Singi Mayokta, Sinmi Singi, Tabak Subagi Matam, Tensin Biduna Masagi Hak Pangjanaba, Haijaduna Laki Badu Tabiraktaba, Tawi Biraktabadagi, Makogi Hak Pangjanabitamak Haukiba Ihowaduda, Tawaina Pontapi Kraba Amadi, Asopa Nankiba Sinmisingi Mafamda, Sorepana, Yaulgi Ikai Kumnaba Udli, Malem the Ladiba Lebak Kudimakta, Lomi Sinmi Lataba Lamdam Amata Layramloy, Lebak Ama, Hinghanba Amadi, Sakwatanbada, Lomi Sinmisingna, Lebak Adugi Yanglen Saruni Haiba Yai, Lomi Sinmisingna Ngasi Fauba, Lebak Amagi, Asoba Togdang Loduna Lagli, Lebak Ama, Hingnaba Honabada, Lomi Sinmisingasi, Laitabayade, Yaudabayade, Senzao Paiba, Musing Laitabadi Yai. Malemasida Ladiba, Muiba Amadi Ziba Punumaki, Hingduna Lainabagi, Ahan Balantengdi, Sinjak Tivani,
चिंजाक मरांग कायना अवाटपा लेतना थंबा ngamba furup aduna ngasigi malemda khwaidagi saukhatpa ina khunba maning tamba amadi masagi saktam ngakna hingliba leibak oirakani amadi oisu oiri kanglaipak manipur gi oinasu laingakna medegi thoram pangthoktrigai kumja lising amaga chamapan kunthra mapanda miyam gi lisingba ahalibungo irabotna lusingduna moirang khomdagi political agent jimson gi loisang phawduna satkiba miyam gi khongsat aduna sinmi singi ihauda saugatpa ahanba ihau oiki miyam gi lusingba ahal ibungo irabona hogdok pirambagi ngasi fawba leptana sinmi singi numit medegi thoram pangthoktuna lakli ngasi gi kanglaipak manipur gi lawmi sinmi singi pibam yenglurabadi yamna ningba kainingai oiri laibak amagi sel thumgi maru oibasi lau singubani haiba yai sananaba sinjak marang kaina puthokpa laibak adu saukhatpa laigani aduga sanaba sinjak watpa laibak ama saukhatpa yamna wagani hojik oiriba aikhogi kanglaipak manipur gi lawmi singi pibamdi awaba tawpham khangdabana pandom le haiba yare mahi marong tharamdai ising leitabagi thanaba maru fangdabagi awaba kaya sahi khudingi mayoknari khwaidigi ningba kainingai oiribadi lawmi singna wana thajakiba mahi marong adu lolakpa matamdasu yonpham leitabadagi pattuna pumduna mangkiba aduni amaromda nomagi thabak suduna hingjariba sinmi singi khusumal senjau paiba singna tattana matpiri hojina amuk sinmi sing thabak sufam leichilatri senjau paiba miyoi singna mapandagi asuman hongba mayang sinmi sing lamdam asida pusilaktuna thabak suhalli iramdam gi sinmisingbu nekpidri mapangi pusilakpa mitop sinmising aduna masing yam silakpa sel paikhalakuna aikogi lamdam asida khunda leitana leikhiduna nongmadi lau mapu yongna tanba haiba ipaipugi pawrowadu aikoida tholokpa yari masi aikoina puna khangminaba sumgani khalli haina lalolup asigi serolda makhatana phongdorokle Megi tang ama sinmi singi numina lakpada Singjamai Assembly Constituency gi MLA Yumnam Khemchana sinmi singi mafam da yaipa paujel pirakli sinmi singna katokpa galoinana tauriba thabak thoram singa sina khunai ama mangomda pukhatpa amadi saukhatpa haibadu purakpa ngamgodoribani sinmi sing yaudana khunai ama leng otpa ngamloi makhogi security piba ningthina thabak tauba yaba mafam piba haksel angang singi mahimasin pension gi maong amadi yumlai kairi gi maong singasi makhoida sapsana kanaba amadi afaba magul leiba kanaba du piba ngamlabadi khunai ama saukhatpada mangjil thana satpa ngamgani amadi sinmisingbu yokhat piba sangi hairi All Manipur Newspaper and Electronic Media Employees Association MNIMIA gi membersingna anaya yaurakpada association asina angamba tengbang pibagi satharak pasaruk amoina ngasisu Umpumathoirak suba tengbang pibo oina MNIMIA gi member number 122 Thoksom Anil Kumar Apopatets Pradip Kwakatel Thoksom Laikai Hairiba Sangai Express ki junior sub editor asida selgi mateng pangkhrai Thasigi hokiba tang kuntarukta masagi mathau satlingaida Kwakatel takhelambam Laikai mapa yorukpada lambida wakhal mangduna wantharakpadagi Kaisamthong Assembly Constituency gi MLA Sapam Nisikantagi timna Siza Hospital da pukhatuna Laikanaki loirina hojik makhatana Mangal Hospital Minuthongda laying sathari mahaki laying da kharadang orbasu mateng oina bahaiduna MNIMIA gi maikedagi selgi mateng pangkibani hairi Wangjing Tenthai Assembly Constituency gi manung sanba Wangjing Hodamba maning lekaida social worker Ketrimim Priyovatana Nauna Sava Ima Panthoibigi Sanglen ngasi haunabi matungina sangaduna miyamda kusina krei inat liningbu sakot hanabigi pandamda Ima Panthoibigi Sanglen asi social worker KHS Priyovatana ngasi haunabi matungina hangdoktuna miyamda kusina kibani